АллахӀ къинхетаме ву. КӀеда-мерза ву шен лайшна, къинхетаме ву иза. И шен лай, цо мел дуккха къинош динехь а, и баккъала а дохко а ваьлла, и лай шена тӀевирзича, АллахӀ Дала оцу шен лайна гечдеш ду цунна, къинхетам беш бу цо. ФирӀавн, цо аьлла хилла-кх, цо аьлла долуш долу дешнаш Къуръан чу хьадалийна: «أنا ربكم الأعلى», аьлла цо. Ша уггар воккха Дела ву шу аьлла. Шу Дела бу, и Дела шу уггар воккха Дела ву ша аьлла. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Мусага, ХӀарунега, Делера салам-маршалла хуьлда цаьршинна, сийлахьчу АллахӀ Дала боху тӀаккха: «اذهبا إلى فرعون إنه طغى». ХӀай Муса, и ХӀарун эций хьайца, ФирӀавне тӀе гӀолаш. Галваьлла шуна иза. Тилар чу вежна иза. «فقولا له قولا لينا». Хаза кӀедачу маттаца, хазачу маттаца аша оцу ФирӀавне хьехар делаш. «لعله يتذكر أو يخشى». Хила тарло шуна иза кхета а, кхеравала аьлла. ТӀаккха цхьа Делан гергарчу наха цхьамма аьлла хилла боху-кх, оцу аятега ла а доьгӀна: «سبحانك يا رب», аьлла, ма цӀена ву-кх хьо, сан Дела. «إذا كان هذا هو عطفك بفرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى», со шун уггар воккха Дела ву шуна аьлла хилла волуш волу оцу ФирӀавнций оццул кӀеда-мерза хьо хилча, «فكيف يكون عطفك بعبد قال سبحان ربي الأعلى». ТӀаккха хьан кӀеда-мерзалла муха хир ю-кх? Ма цӀена ву-кх, везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела бохуш волчунах ма къинхетаме хир ву хьо. Цуьнца ма кӀеда-мерза а хир ву хьо. «وإذا كان هذا عطفك بفرعون الذي قال ما علمت لكم من إله غيري». Шен къоме аьлла хилла волуш волу ФирӀавн: «ХӀай сан къам, со воцург шуна цхьа а Дела ма ца хаьа шена, ша воцург кхин Дела ма вац шу», аьлла хилла волуш волу оцу ФирӀавнций оццул кӀеда-мерза хилла волуш волу хьо, хьайн ши пайхамар цунна тӀе а вахийтина, цуьнан кӀеда-мерза, кӀедачу къамелаца хьехар де аьлла хилла волуш волу, оццул кӀеда-мерза хилла волуш волу хьо, «فكيف يكون عطفك بعبد قال لا إله إلا الله». ТӀаккха муха хир бу те хьан къинхетам а, хьан кӀеда-мерзалла, хьо воцург кхин Дела вац-кх бохуш, хьо цхьаъ вина хилла волуш волчу хьан лайнах аьлла. Оццул къинхетаме ву АллахӀ Дела. АллахӀ Дала къинхетам бийр бу вайх, цундела АллахӀ Дела къинхетаме вуй хууш, и агӀор ледарло яьлча, оцу АллахӀ Дала вайна гечдай хууш, и АллахӀ Дела дукха веза веза вайна. Вайгара Ӏеса хӀумнаш дийларх, оцу АллахӀ Делах эхь хеташ хила деза вай. Къинхетаме ма ву АллахӀ Дела, вай дукха дезаш ма ву АллахӀ Дела. Вай дай-наноллел, вай ден, вай нен, вайца моццул къинхетам бу. Вай дай-наноллел, церан болчу къинхетамел боккха бу АллахӀ Делан къинхетам вай хӀоранца а. Цундела шегара мелла Ӏеса хӀума ца далуьйтуш, «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш, АллахӀ Дела цхьаъ варца и шахӀадаташ далош, аса АллахӀ Далла тасбихьаш далош, я АллахӀ Дела, цхьаъ ву-кх хьо, массо а ма карахь дерг ву-кх хьо, я АллахӀ Дела, массо а ма тӀехь ницкъ кхочуш верг ву-кх хьо, я АллахӀ Дела, хьайн ницкъаций, хьайн Ӏилманций массо а ма охьатаӀийнарг ву-кх хьо бохуш, массо а ма кхоьллина хилла волуш ву АллахӀ ву-кх хьо бохуш, АллахӀан тасбихьаш деш, АллахӀ Дела цхьаъ варца «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш, АллахӀ Дела дукха хьехо веза вай, АллахӀ Делах эхь хеташ хила а деза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дика лайш дойла-кх вай, шен цӀена лайш дойла-кх вай. Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дела цхьаъ вина. Цхьана а хӀуманций АллахӀ Делаца декъашхо а ца веш, ширк ца деш, аса АллахӀ Далла дуьхьал дӀавахана хила волуш волниг, валлахӀи, АллахӀ Дала цуьнга гечдийр долуш ма ду. Цуьнгара гӀехь къинош цуьнгара АллахӀ Дала цуьнга гечдийр ду. Адамийн хьакъ, адамийн цӀийш цунна тӀехь ца хиллачхьана. АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.